Hi pawb, Eleanor dwi. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers gwbl o flynyddoedd. Wrth I fi weithio yng Nghymru yn yr ymchwiliadolaeth genedlaethol fel curator cynorthwyo. Felly, dwi yma heddiw yn Castell y Waen, a dwi'n caru Castell y Waen. Achos bod ei hanes yn ddiddorol iawn ar y border rhwng Cymru a Lloegr. Felly, croeso I Castell y Waen. Dewch efo fi! Adeiladwyd y castell yn 1295. Y naeth Brennan Edwards y gyntaf o Loegr rhoi y tir ar gyfer y castell I un o'r arglwyddi y gororau. Ro'n nhw'n defnyddio'r castell I rheoli'r ardal. Yng Castell y Waen, mae gennym ni dŵr o'r amser arglwyddi gororau, lle chi'n gallu gweld dynsiwn a waliau carreg tycus. OK, rhywun awn ni weld y golygfeidd. Dyma ni ar y to, a mae'n wyntog iawn, ond mae golygfeidd yn fab. Roedd y hanes yr ardal yn ddechrau cyn adeiladwyd y castell. Jyst yno, mae clawdd offa. Mae clawdd offa yn Anglo-Saxonaidd, gaeth o ei adeiladu yn y 8fed ganrif, a mae o ar y border rhwng Lloegr a Chymru. A ddiwedd 1fed ganrif y 15, prynodd Sir Thomas Middleton y castell. Helpodd o ddechrau'r Cymru Dwyrain India a roedd o gwneud llawer o pres gan masnach siwgr. Roedd o'n gyfoethog iawn, ddylanwadol iawn, mae'r Llundain hefyd, a da ni'n meddwl bod na eigist o Japan. Roedd mab Sir Thomas Middleton, Sir Thomas Middleton yr ail, dim creadigol o gwbl, yn byw yma. Drwy'r rhyfel cartref, roedd o'n ymladd a ddwy ochr. Nid ydyn syndod bod y castell yn cael ei fomio. Allai fo ddim trwsio'r difrod am gyfnod maith. Ond mae'n OK achos bod Brennan Charles yr ail yn rhoi y cyporth yma prydferth iawn iddo fo I ddiolchi fo am helpu dros y rhyfel cartra. O 1911 daeth Howard de Walden I fyw yma. Roedd o'n un o'r dynion yr gyfoethogaf yn yr ymyrodraeth Prydeinig. Dysgodd Howard de Walden Cymraeg fel ni. A roedd o'n wych. Roedd o'n cyfieithu'r Mabinogi yn Saesneg. Roedd o'n cefnogi'r eisteddfodau a theatrau Cymreig. Sgwennodd fo opera. A hefyd, roedd o'n chystadlu yn y chwaraeon Olympaidd. Da ni'n gofalu rhyfedd a hen coed. Felly spot arddechog. Gobeithio bod chi'n mwynhau eich taith o gwmpas y castell a gobeithio bod chi'n mynd I ymweld â ni pan y castell yn ail agor. Hwyl!